Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Ƀing ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo mă laih anŭn hăng tơlơi phrâo hiam, laih anŭn ƀing dŏ lăm čar Mi, laih comment lăm YouTube kơ kâo. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anăn ñu jing ñu Thuet TV. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah ñu laĭ hăng tơlơi pơhiăp. Kơ kâo pơdŏng tơlơi pơhiăp anai met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ hăng tơlơi tin tức giả, ƀiădah hăng tơlơi tin tức ƀlŏr. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, kâo kiăng pơtă pơthâo brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Tui anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah kơplah mông wa ñu, ñu glaĭ wĭt pơ ƀôn sang adih, hmâo mơnuih ñu laĭ rai pơ kâo kiăng kâo pơr đĭ hăng tơlơi truh kơ ñu, yua dah kơ ñu huĭ tơlơi truh djai, yua hrup hăng wa Siu Djai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah ƀing ih ƀuh laih wa Siu Djai ñu glaĭ pơ sang đưm đă ră hlâo adih, ñu yua kơ bơnai mơ̆n, laih anŭn yua kơ bơnai, laih anŭn djai drơi jăn kơ ñu pô. Tui anŭn wơ̆t hăng mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, tŏ tui wa ñu, ñu glaĭ pơ sang pơ Việt Nam adih, ƀiădah lăm čar tơpơngư, ñu hmâo ƀuh hăng tơlơi tơnap tap, tơnap ñai, ƀiădah công an ban pơ xã, pơ huyện, taih kơ sui hrơi, laih hră pơar kơ arăng mă abih. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mông anai, kâo ƀu thâo ôh ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta pơmĭn kơ kâo tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Tui anŭn mơ̆n hăng Thuet TV ñu dŏ lăm čar Việt Nam hlâo adih, ƀiădah anŭn ñu pơtaih pơkoh hăng ƀing tơlơi ƀing tơpul ƀu tui, samơ̆ ƀiădah ñu đuaĭ lăm čar Thái, đuaĭ lăm čar Thái ƀiădah hmâo, ƀiădah gah Yuan Cộng Hòa, laih anŭn djru kơ ñu, tui tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Thái, laih truh pơ lăm čar Mi. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah hăng tơlơi pơmĭn kơ ñu, ƀiădah kâo ƀu thâo kơ ñu, samơ̆ mông anai kâo ƀuh hăng tơlơi comment, yua anŭn hăng ñu laĭ hăng ƀiădah anŭn thông tin ƀlŏr. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kơnuă anai, ră anai, pô hlơi ñu khăp lŏn čar, ñu khăp kơđi lŏn čar kah ñu thâo hluh bruă kơ ƀing ta ngă ră anai. Lu mơnuih laĭ hăng tui anai laĭ tui adih, samơ̆ pô hlơi ñu comment ƀu djơ̆, tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀing ih khŏm hơdơr, pô anŭn ñu ƀu khăp kơđi lŏn čar kơ ƀing ta ôh, ñu đuaĭ hăng tơlơi prŏng sah, ñu đuaĭ hăng tơlơi prăk mah, ñu đuaĭ hăng tơlơi ngă kơtrưh ngă ang kơ ƀing ñu, laih hmâo rơdêh, hmâo prăk, laih ñu wơr bĭt yơh phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo, laih anŭn tơlơi comment kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu wơr kơ anih anŏk anih lăm đang kơ ta pô. Laih tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn hmâo tŭm mơnit rơgao, laih hăng kâo đŏk hmâo comment kơ kâo, laih anŭn Thuet TV ñu hmâo comment, jing sa tơlơi yôm, laih rơngot hning kơ ană ƀôn sang, laih rơngot hning kơ ƀing ta pô, laih tơdah ta hmư̆ ñu laĭ thông tin giả, thông tin ƀlŏr. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn tơlơi truh kơ ñu, ñu ƀu thâo hluh ôh, yua dah anŭn tơlơi pơkoh, tơlơi pơtaih, laih anŭn yua kơ bruă ƀu tui ñu pai ñu phat kơ ñu, laih anŭn ñu tui đuaĭ rai pơ čar Thái. Laih ñu đuaĭ pơ čar Thái, ƀiădah anŭn ƀing UN ñu pum ta, ƀiădah anŭn UN ñu ƀu thâo hluh kơ bruă ñu ngă, laih anŭn ñu dŏ sang krư̆, laih anŭn ñu mă bruă, laih anŭn hiư̆m pă, laih anŭn ƀing tơlơi anŭn ƀing ơi Nguyễn Đình Thắng anŭn, wơ̆t hăng ƀing yua gah tơpul Cộng Hòa djru kơ ñu tui tơbiă mơ̆ng anih anŏk čar Thái anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông ta ƀuh hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang, ƀôdah ƀu khăp hăng ană ƀôn sang. Lơdah arăng taih djai hă, tơdah arăng taih djai, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing hơdơr. Tơlơi kâo pơhiăp anai, tơlơi pơhiăp nao hlâo, ƀleh mơ̆ng sa mơ̆ng dua, tơlơi djơ̆. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih ƀuh hăng tơlơi Yuan ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing arăng blah akŏ kơ ƀing ta, ƀing ñu ƀu kơdŏng ôh ană ƀôn sang met wa. Ñu kơdŏng tơdruă ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai tơdruă ƀing ta. Ñu muañ tơdruă ƀing ta. Ñu brưh mưč tơdruă ƀing ta. Yua hơget ñu ƀu brưh mưč kơ ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ƀing ta. Tŭm tơlơi thông tin kâo laĭ anai, tơdah ơ Pui Thuet, ơ Thuet TV ah, tơdah ih thâo hluh, ih dŏ pơ Mi adih, ih kiăng thâo krăn ană ƀôn sang kơ ih arăng tŭ juă. Hmua kơpŭng ih pơ ƀôn Sam adih, arăng dŏ mă. Laih anŭn anih hmua lŏn đang kơ ƀing ih, ƀing bộ đội chiếm laih. Tơdah ih ƀu thâo hluh, ih tơña bĕ čŏk ƀôn Sam. Čŏk ƀôn Sam anŭn lĕ ayŏng ih, laih gơyut kâo. Ƀing ih thâo krăn, laih anŭn pơ ƀôn Sam kơ ih truh ră anai. Samơ̆ lu ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ih dŏ đuaĭ, dŏ čang rơmang hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah tơlơi khŏm mĭn kơ ih djơ̆. Laih anŭn kâo thâo kơ ih mă bruă pô hlơi. Ih anăm mĭn ôh bruă. Laih anŭn ƀing ih dŏ pơ čar Mi kơdih. Laih anŭn hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu dŏ pơ čar rơngiao. Ƀing ñu wơr bĭt yơh, anŏ tơlơi, anŏ kiaŏ tui tơlơi hơ̆k mơak. Laih kiaŏ tui tơlơi hiam klă. Laih kiaŏ tui tơlơi pơdrŏng sah. Ƀing ñu ƀlŏr, ƀing ñu mă bruă. Đa đa rai kâo ƀuh tơlơi khăp kơ phung djuai ania laih thâo khăp thâo pap laih mă bruă. Tui kâo ƀuh ƀing hơdră mă bruă djơ̆. Lăm kơ Krist, ƀing ñu mă bruă djơ̆ hăng tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang. Wơ̆t sang pơpŭ ană čư̆, đa đa ñu mă bruă djơ̆, đa đa hmâo mơ̆n dua klâo čô ƀiădah ñu kiăng mŭt kơnuă cộng sản laih anŭn kiăng pơrăm prai sang Ơi Adai ơi khua kơ kơsŏh. Laih tŏ tui, wa Y Hin Niê mă bruă djơ̆, laih anŭn wa Ma Čăm mă bruă djơ̆, wa Y Duin Ƀuôn Dap mă bruă djơ̆. Samơ̆ abih tơpul ană Jrai ƀai kâo ƀuh, lăm ñu khŏm mĭn, lăm anŏ anih anŏk, laih lăm anŏ YouTube kâo. Ñu ƀu hmâo khŏm mĭn ñu lăng, laih tơlơi hiam klă ñu ba rai kơ ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih, ñu dŏ gah đảng cộng sản, ñu dŏ gah Yuan meo čŭ, meo kŏ, ñu kiăng pơrai hĭ tơlơi pơhiăp, laih ñu kiăng pơrai hĭ, pơgăn hĭ, hăng tơlơi soh kơ Yuan klin, ngă kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Dŭm ƀing ih hơkrŭ anăm huĭ ôh, dŭm ƀing ih mă bruă hăng tơlơi tơpă sĭt anăm huĭ ôh. Kâo ră anai kâo ƀu huĭ ôh, wơ̆t hăng čar Mi čar Prăng kâo kiăng, ƀing čar Mi čar Prăng pơtui pŏp kơ kâo. Kâo kiăng pơdŏng đĭ abih tơlơi pơhiăp. Yuan klin ñu pơdjai ƀing ta, koh bla, koh thơi ƀing ta, blang măng kia ƀing ta, breh tai boh ƀing ta. Samơ̆ ƀing ñu ƀu ră ruai tơlơi sat kơ nao kơ Yuan klin. Samơ̆ mông anai, tơdah ta pơr đĭ hăng tơlơi rơđah kơ ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ñu nao pơgăn hĭ, laih ñu nao hiăp sat hĭ, laih anŭn laĭ kơ ta ngă ƀlŏr, laĭ kơ ta ngă lĕč. Kâo tơña glaĭ, đơ ƀing ƀôn Sam. Đưm đă đă hlâo dih kâo hmư̆, ƀiădah kâo đŏk lịch sử kơ ƀing ta. Ƀing gah ih dih hmâo pơtao ia. Pơtao ia tức lĕ lŏn ia čar ta mơ̆ yơh. Anŭn ană đưm đă đă hlâo dih, Yuan mă mă. Hiư̆m lĕ ñu lĕ, 500 xuống biển, 500 lên núi anai. Ƀing ih thâo mơ̆n hă? Kâo blang brơi. Pơtao Jrai ta dua bơnah mơ̆ yơh. Pơtao Pui hăng pơtao Ia mơ̆ yơh. Pơtao Pui laih anŭn gah mơi, pơtao Ia lĕ gah ƀôn Sam mơ̆ yơh. Hlâo dih ñu dŏ pơ gah Nhơn Hòa hŏ. Tui anŭn mông anai brơi ƀing ih thâo hluh, tơdah bruă kâo hiăp. Kâo ƀu hmâo hiăp pơsơñ kơ ƀing ta ôh. Kâo ƀlŏr ană phung djuai ania Đêga kâo ôh. Kâo khăp kơ djuai ania Đêga kâo. Tơl kâo pơyơr pran jua kâo, kâo hiăp đĭ ră anai. Samơ̆ kâo ƀuh kơ ƀing ih, ƀing ih dŏ, đa đa dŏ pơ čar Mi mơñum pai, laih anŭn ngă čar muai, laih kiaŏ tui hăng tơlơi ƀing ih kiăng. Tơdah hăng tơlơi hmâo lŏn čar kơ ih kơ. Ƀing ih păt glaĭ mơ̆n pơ Việt Nam, kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ƀing ih păt mơ̆n glaĭ pơ ană anih hơgŭm kơ ƀing ta. Ƀing ih anăm laĭ ôh. Ƀing ih mông anai ƀing ih suaih pral. Ƀing ih anăm laĭ ôh, ƀing ih mông anai ƀing ih tơdăm dra. Ƀing ih ƀu hơr ôh glaĭ plơi pla. Samơ̆ sa hrơi ƀing ih hơr. Kâo laĭ tui anŭn. Yua dah mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Ih ƀuh wa ñu, ƀiădah wa Siu Djai. Ñu laĭ hơkrŭ. Laih khŏm rơbat pơnăp yơh. Laih anŭn đôč đôč ñu, ñu tha laih. Laih anŭn wơ̆t hăng ñu kiăng hmâo bơnai. Wơ̆t hăng ñu kiăng ană tơlơi hơdip ñu mơak biă, tui anŭn ñu păt glaĭ hăng tŭ tơlơi arăng taih čŏk. Wơ̆t mông anai kâo pơtă glaĭ ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih lăng hăng tơlơi kâo pơhiăp, djơ̆ lĕ ƀing ih khŏm mĭn. Tơdah ƀing ih ană ƀu kiăng hơr ôh, kâo lăng kâo tơlơi pơhiăp kơ kâo anai. Ƀing ih ƀu kiăng khŏm mĭn, ƀing ih ƀu kiăng laĭ tui anai tui adih ôh. Yua tơlơi anŭn pơdjơ̆ kơ ƀing ta. Lui bĕ Yuan pơdjai blah kŏ glô ƀing ta. Samơ̆ ta tơdruă ta dơ̆ng ngă tơnap kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kơ puih thuyết kâo kiăng pơtă kơ ih. Kâo thâo kơ ih, kâo thâo ayŏng ih, ƀiădah kâo thâo tơlơi hơdip kơ ih. Samơ̆ mông anai, brơi kơ ih hơdip hiam bĕ, rông bĕ drơi jăn kơ ƀing ih. Rông bĕ ană bơnai sang anŏ kơ ih, ih dŏ nao čar Mi dih, ih ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, hăng tơlơi hiam klă kơ ih. Anăm ƀing ih prŭng prăng ôh. Tơdah ƀing ih khăp Cộng hòa tŏ, Cộng sản tŏ, ƀing gơ̆ khăp Cộng hòa Cộng sản mơ̆n. Samơ̆ yua kơ mơi ƀu tŏ, ƀing ñu blah kŏ, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta lu laih. Ih thâo laih, lịch sử tơdah ih đŏk ih thâo laih. Yua kơ tơlơi pơhrăm hră, tơdah kiăng hră, kiăng hiăp nao tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ih dơ̆ng kâo ăt dưi hiăp mơ̆n. Yua mông anai kâo pơdah brơi kơ ih tŭ anŭn đôč. Tơdah ih mă bruă, tơdah ih khăp phung djuai ania kơ ƀing ih, laih anŭn brơi ƀing ih thâo sŭ tơña. Tơdah tơlơi kâo pơhiăp anai, Kâo pơhiăp pơdah brơi ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă tơjuă. Kâo pơgăn brơi phung djuai ania kơ kâo. Yua kơ phung djuai ania kâo djai lu laih. Samơ̆ tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp mông anai, brơi ƀing ih tơdah ih kiăng lĕ, hor lĕ, ih comment, ih like, ƀôdah ih chia sẻ. Tơdah ih ƀu khăm, ƀu kiăng ôh lĕ, ih lui, ih ƀu kiăng lăng ôh. Yua kơ dŭm tơlơi kâo pơhiăp anai, kâo ƀu kiăng ôh ană phung djuai ania kâo djai dơ̆ng. Kâo kăn kiăng lơi mơ̆n phung djuai ania kâo dŏ tơlơi tơnap tap laih anŭn arăng taih amăng nanao rĭm hrơi. Yua dah ƀing abih phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ hmâo tơlơi dưi. Tơdah ta hmâo tơlơi dưi hiam klă pơ anăp tih, ƀiădah ta či ba tơlơi hiam klă kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih kâo thâo ƀing ih dŏ čar Mi, ƀing ih hrăm lu rơgơi hloh kơ abih bang phung djuai ania ta pơkŏn. Samơ̆ tơdah ƀing ih pơmĭn phung djuai ania kơ ƀing ih hiăp hăng tơlơi ƀu djơ̆ geh găl. Samơ̆ brơi ƀing ih pơtô, ƀu djơ̆ ôh ƀing ih laĭ kơmơi ƀlŏr. Kơmơi ƀu thâo mơ̆n ƀlŏr ôh. Tơdah ih kiăng chứng cứ ƀing ih lăng glaĭ ƀing arăng ƀôn sang kơ ƀing ta. Dŭm blư̆, dŭm rơbâo, dŭm rơbăn ƀing ta djai pơ anih anŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ih hmâo akŏ, lĕ hmâo mĭn, hmâo amăng gia, laih anŭn kơđŏl abih, hmâo mơta hrup hăng bum, hmâo bah hrup hăng kơmlô. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo hiăp kơ ƀing ih, ƀiădah tơdah ƀing ih thâo hluh, kâo thâo ih ƀôn sang. Kâo thâo ih đuaĭ yua kơ hơget. Anăm laĭ ôh ih đuaĭ yua kơ arăng ngă tơlơi tơjuă tơlơi đaŏ. Anăm laĭ ôh ih đuaĭ yua kơ arăng mă pĭ pet kơ ih, yua kơ ih kiăng krŭ lŏn čar. Kâo thâo kơ bruă ih ngă, samơ̆ mông anai kâo laĭ brơi kơ ih. Tơdah ƀing ih khŏm mĭn djơ̆, kâo ƀu hmâo kơdah hơget ôh. Kâo ƀu kiăng ană phung djuai ania kơ ƀing kâo laih anŭn hiăp sat tơdruă ôh. Ƀing ih ƀuh laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ƀing ih lăng phung djuai ania kơ ta djai lăm krư̆ pơ sang mlă. Laih anŭn lŏn tơnah kơ ƀing ta mă. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ rơtuh công ty. Ƀing ih thâo mơ̆. Gah plơi Pêr anai. Klâo boh, rơma boh công ty ñu tuh nao. Mah mua dơ̆ng, laih anŭn pơdjai phung djuai ania kơ dơ̆ng tơ̆ng, taih kơ ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ih laĭ djơ̆, tơdăp lăm pran jua kơ ƀing ih. Brơi ƀing ih laĭ glaĭ kâo bĕ. Tơlơi kơhnâo kơ ih phŏng ană khŏm mĭn kơ kâo anŭn ka ƀu djơ̆ ôh lăm pran jua kâo. Tơdah ih laĭ ană djơ̆ hăng tơlơi phiăn laih kơ ană kiăng ih hmâo tơlơi kơhnâo, ih khŏm mĭn tui anai. Ơ adơi ơ ayŏng, ƀiădah anŭn dŭm tơlơi ih ră ruai anai hmâo sĭt mơ̆n. Tui kâo, kâo hmâo mă thông tin mông anai lĕ. Tui anai, adơi, tui anai ayŏng. Yua dah anŭn, sa lĕ tơlơi pơhiăp kơ ih ƀu djơ̆, laih dua tơlơi hiăp kơ ih ană ka ƀu tŭm ôh, laih anŭn ih dŏ hiểu lầm bruă anai bruă anai. Tui anŭn, arăng hmâo tơlơi kơhnâo anŭn. Arăng laĭ có đức và có tài anŭn. Có tài và có đức anŭn. Ƀu djơ̆ ôh ta laĭ có tài mà không có đức. Ih thâo lĕ là người vô dụng. Ƀiădah ih khŏm mĭn, ih ƀuh công an. Công an kiăng ngă kơ kâo ră anai. Ñu kroih kâo ră anai. Ñu kroih kơ kâo, ih thâo mơ̆ ñu kroih. Ñu kroih tức là kroih anai lĕ. Tức là ih thâo mơ̆ cắt xóa. Cắt xóa anŭn hơget lĕ cắt xóa, tơlơi pia lĕ. Kiăng pơdjai ih thâo mơ̆. Samơ̆ kiăng pơdjai mông anai ih dơ̆ng. Tơlơi pơhiăp kơ ih laĭ thông tin ƀlŏr. Kâo laĭ kơ ih ƀlŏr. Ih sa čô mơnuih ƀlŏr, ƀiădah kâo ƀu kiăng pơdah ôh anŏ tơlơi ană lịch sử kơ ih, tiểu sử kơ ih, kâo ƀu kiăng pơdah ôh. Samơ̆ kâo thâo abih anŏ tiểu sử kơ ih. Ƀiădah anŭn, kâo hmâo gưt lu lăm ƀôn sang. Samơ̆ ih thâo mơ̆. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn amăng ƀôn sang kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn abih bang ƀôn sang kơ ƀing ih kâo lăng đa djơ̆. Samơ̆ tơlơi yom pơphan kâo mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ Wa Manap. Wa Manap anŭn, sa čô mơnuih djơ̆, laih mơnuih kơhnâo. Ih ƀuh ñu khŏm mĭn laih anŭn hlăk kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta sang pŭ ană čư̆, laih hăng kơ lăm kơ krih ñu klah. Ñu laĭ anŭn ơi khua kơmơi sa hrơi anai, ơi khua kơmơi mơ̆ kơdih ơi khua kơmơi mơ̆. Mơi ƀu hil ơi khua, mơi hil ƀing jŏng tơngan kơ ñu ngă. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui anŭn hăng tơlơi mơnuih kơhnâo, ñu hmâo hiăp kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh ƀing ta tơlơi kơhnâo ƀing ta anŭn hiăp hăng tơlơi ča čŏt, laih hiăp hăng tơlơi răm ƀăm. Tơdah ƀing ih thâo hluh tơlơi bruă ƀing ih ngă, tơdah ƀing ih thâo hluh bruă ƀing ih rơbat. Samơ̆ brơi ƀing ih tơlơi mĭn sŭ tơña, ƀiădah tơlơi pơhiăp. Anăm pơhiăp ča, anăm pơhiăp čŏt ôh. Mông anai, tơdah ih thâo hmâo tơlơi kơhnâo, ih nao bĕ quốc tế dih, ih djru bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ih nao bĕ pơ UN, ih djru bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ih đuaĭ pơ čar Mi. Ƀu djơ̆ ƀing ih đuaĭ pơ čar Mi, đưm đă ră hlâo dih ih yua mă anăn ơi Kơk, ih yua mă anăn Đêga, ih yua mă anăn Fulro, laih ih yua mă anăn ƀing hơkrŭ, kiăng ih đuaĭ pơ čar Mi. Ih đuaĭ pơ čar Mi, ih tơlơi pơdrŏng sah, ih đuaĭ pơ čar Mi, ih kiăng ƀơ̆ng huă tơnap. Samơ̆ mông anai ih ƀu hluh tah ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn ih kiăng kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ih. Ƀing ih hiăp ñik ñak ană Jrai ƀai, laih ƀing ih hiăp tơlơi sat ƀai kơ ană Jrai ƀai. Tui anŭn mông anai kâo hiăp đĭ hăng ƀing ih, ƀing ih pơdjai kâo tơmăn, kâo kŏn huĭ ôh. Yua dah ƀing ih tơpul lu. Ƀing ih tơpul gah ană Republic, Vietnamese Republic, kâo thâo hăng tơlơi anŭn. Ƀiădah anŭn ih ƀu khăp ôh, mơnơ̆ng bruă hơget tơdah ană kâo pil hla kơ ơi khua Kơk Ksor. Yua kơ ƀing ih hil, samơ̆ ơ pap ñai, Tơlơi anai kâo hiăp lĕ, yua dah lĕ kâo Đêga. Kâo ƀu djơ̆ Yuan ôh. Kâo ƀu djơ̆ Vietnamese ôh. Kâo lĕ Đêga. Plơi čar kâo laih anŭn lăm Central Highland of Vietnam. Lăm čar Tơpơngư. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mông anai, brơi ƀing ih khŏm mĭn hăng tơlơi tơpă sĭt. Ih ƀuh, đô ƀing hơkrŭ, đô ƀing mă bruă hiam klă. Kâo lăng djơ̆ soh sel. Ñu jing apui kơđen kâo. Samơ̆ kâo ƀu thâo kơ ƀing ih, ƀing ih ƀu djơ̆ apui kơđen kâo ôh, tui anŭn ƀing ih hiăp klă biă. Tơdah ƀing tơlơi hmâo hơkrŭ, ñu hmâo tơlơi tui pơpă ƀing ih či nao. Hơnai ƀing ih lĕ, ƀing ih dŏ pơ čar Mi nanao hĭ hrơi mông, samơ̆ sa hrơi tơi ih nao či păt glaĭ ngui, met wa ayŏng adơi. Kâo lĕ brơi kơ ih thâo. Hlơi hmâo mơkia lĕ hmư̆, hlơi hmâo mơta lĕ lăng, hlơi hmâo bah lĕ hiăp, tơlơi pơhiăp, hlâo hiăp lĕ, Yuan lĕ lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng ră pơthâo đĭ kơ ih dơ̆ng. Tơdah ƀing ih thâo hluh, thâo mĭn, thâo djơ̆ mơ̆ng tơlơi pran jua ƀing ih kiăng, laih anŭn ƀing ih ngă hăng tui ră anai. Tui anŭn ƀing ih lĕ, kâo dŏ pơ čar Mi hơ̆k mơak yơh, samơ̆ kâo dŏ pơ čar Mi lŏn čar kâo yơh, samơ̆ djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ tơdah tơlơi tui sa hrơi tơdơi, ƀing Mi, ƀing kơnuk kơna Prăng, ƀing kơnuk kơna pơ čar châu Âu, pơ anai adih, kiăng tơpăt glaĭ pơ anih anŏ ta, hiư̆m pă ƀing ih mĭn. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih ñu lĕ kâo ƀu glaĭ Việt Nam mơ̆ng tah. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Kâo lĕ brơi kơ ƀing ih thâo. Quá khứ lĕ không bao giờ thay đổi. Ok? Lĕ hiện tại anai, hiện tại anai. Ih anŭn kơjăp kơ pran jua kơ ih kơ. Samơ̆ sa hrơi tơdơi. Tương lai là không ai biết trước được. Tui anŭn, kâo pơhiăp brơi kơ ƀing ih. Tơdah ih thâo lĕ tương lai yơh. Hơget ih či ngă dơ̆ng lĕ. Tương lai kăn ôh, kâo hmâo anŏ anai, kâo dŏ tui anai, kâo ngă tui anai, kâo ngă tui anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing thâo hluh. Tơdah tơlơi khŏm mĭn ƀing ih djơ̆, kâo bơni. Tơdah tơlơi khŏm mĭn ƀu djơ̆ lĕ kâo khŏm kơdah glaĭ yơh. Yua mông anai kâo kơdŏng anŏ tơlơi sat ƀai. Kâo kơdŏng ƀing yang sat kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang Đêga kơ ƀing ta. Kâo kơdŏng ƀing anŏ tơlơi ƀu djơ̆ kiăng tơbiă mŭt rai pơ kâo. Ơ met wa ayŏng adơi, hơdơr. Ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ta kiăng ban tơlơi hiam. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng anŏ đaŏ Ơi Adai kiăng Yuan pơrai lĕ djai lĕ ta. Samơ̆ ƀing ih thâo hluh ôh, ƀing ƀu thâo hluh ñu tŭ ñu pai ñu pơhăt lĕ ñu mă bruă kơnuă Yuan klin. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kâo lĕ mông anai. Ƀu djơ̆ ta hil ôh Yuan klin hŏ. Yuan ñu nao dŏ pơ anih anŏ ta. Yuan ñu nao dŏ pơ plơi pla ta. Yuan ñu nao dŏ pơ anih hmua hơđang ta. Ta brơi ñu ngă, samơ̆ ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Ñu mă abih bang phung djuai ania lĕ ngă abih tui anai tui adih. Lĕ ƀing hơkrŭ, lĕ kơ nao tơlơi hiam klă, lĕ kơ hil kơ, lĕ anŭn abih bang bruă. Ƀing ih ƀuh mơ̆. Tui anŭn. Lui ơ ƀing dŏ Mi, tơdah ƀing ih khŏm mĭn tơlơi djơ̆ hiam, lĕ kâo bơni. Tơdah ƀing ih thâo hluh, lĕ anŭn kiăng pơpha tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, chia sẻ brơi. Lĕ anŭn khăp bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Kơdŏng bĕ ƀing ayăt kơ ƀing ih. Anăm ƀing ih kiăng kiaŏ tui ayăt lĕ anŭn pơruh kơ ƀing tơyŏng met wa ta ôh. Yua đưm đă ră hlâo adih. Kâo či laĭ brơi kơ ih kơnh kê. Samơ̆ mông anai ƀing ih dŏ mĭn glaĭ bĕ. Dŭm tơlơi kâo hiăp lĕ anŭn mông anai kâo chủ yếu kâo pơit nao kơ glaĭ hăng tơlơi khŏm mĭn kơ Thuyết TV. Hăng tơlơi anŭn jing ñu tơlơi ƀu hiam klă ôh, kâo đŏk ƀăng tơlơi ñu khŏm mĭn anŭn. Jing sa tơlơi ƀu hiam klă ôh. Ƀing ñu ƀu khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Ñu kiăng pơrai phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng kiaŏ tui tơlơi hơdip ñu. Lĕ hrăp ñu pơtaih koh pơ Việt Nam adih, ñu đuaĭ rai pơ čar Thái, hrăp anŭn lĕ anŭn UN pơklaih ñu ôh, ñu đen mông anai ñu hŏk kơdŏk yơh. Tơdah ta lĕ anŭn tơlơi kiăng mă bruă ană ƀôn sang kiăng tơgŭ đĭ, lĕ hŏk mơak, lĕ anŭn kiăng Việt Nam huă pơdjai huă taih, lĕ anŭn kiăng arăng thâo hluh, lĕ anŭn ñu khŏm mĭn kơ ƀing ta, lĕ ƀing ta ƀlŏr. Tui anŭn mơ̆n djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai brơi ƀing ih lăng glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀiădah anŭn anăm pơmĭn ôh lĕ kơ ih pơklaih kơ ih pô. Tơdah ƀu hmâo ƀing mơnuih hơkrŭ đưm đă ră hlâo adih hiư̆m pă ih thâo tơbiă nao pơ čar rơngiao. Ƀing ih lĕ ƀing ih akŏ hơkrŭ ƀu hmâo ôh. Ƀing ih lĕ nao taih arăng pơ Việt Nam adih ih krư̆ lĕ yua kơ taih pơdjai arăng, ƀiădah anŭn koh pơhă pơrai, lĕ găn rơdêh, čŏk rơdêh, ƀiădah taih ten, lĕ ƀing ih pơklaih. Anŭn lĕ tội truy nã, truy nã anŭn lĕ lý do là chống chính quyền, ta lĕ vô tổ chức, vô kỷ luật, ih thâo mơ̆ hă? Samơ̆ mông anai ih dŏ tơlơi tơpă hiam klă biă, ih dŏ pơ čar Mi, brơi ƀing ih thâo khăp ană ƀôn sang, lĕ brơi ih kơtưn, tơdah ih thâo kơnâo lĕ, tơdah ih thâo pơhiăp, tơdah ih thâo gir, djru ană ƀôn sang kơ ƀing ta ih dưi đĭ sĭn mă, lĕ ih dưi pơhiăp ƀlŏr, lĕ cộng sản, ih thâo mơ̆ cộng sản hiăp ƀlŏr tơt mĕ, mơ̆ yơh. Cộng sản hiăp ƀlŏr kơ ƀing ta, ñu hiăp tơdah ƀing ñu ba ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu ba nao pơ Việt Nam. Arăng taih mơ̆ ŏng. Ñu lĕ ƀu hmâo taih ôh. Tơ mông pơlih taih anai, taih ƀing ană ƀing đaŏ ta anai. Ƀing ih thâo mơ̆. Ñu taih leh anŭn tuh truh dah Laih ƀlĕ drah, ƀlĕ mơkia, laih anŭn thek thơi, thek kŏ. Ñu lĕ taih kơ ƀing ih anai. Tơ ta lĕ anŭn ƀing cán bộ taih ta. Ñu taih thim dơ̆ng. Tơl ta lĕ anŭn ta pô taih ta pô. Anŭn kah ñu tŏ ư. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơhiăp brơi kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih khŏm mĭn tơlơi hiam klă. Ba tơlơi hiam klă kơ ƀing ih, tơdah ƀing ih kiăng mĭn ƀlŏr. Laih anŭn tơlơi anŭn ih ƀu hmâo khăp phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Ƀing ih kiăng pơrăm pơrai phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng lĕ thâo brơi kơ abih bang ƀing ta. Ƀiădah mông anai kâo ƀu huĭ ôh, kâo nao lăn djai laih. Kâo thâo ƀing Yuan kơnuk kơna, wơ̆t hăng Yuan gah dua meo ču meo kŏ kiăng pơdjai kâo soh sel yơh. Mông anai kâo dŏ hơdip mơnơ̆ng hơget kâo pơhiăp đĭ kơ ƀôn sang ƀing ta kâo pơhiăp yơh. Yua kơ kâo sa čô ană mơnuih, kâo kiăng hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, kâo kiăng hơdip hăng tơlơi hiam klă, kâo kiăng hơdip hrup hăng ƀing ñu hmâo tơlơi hơdip. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih hmư̆ tơlơi anai, brơi ƀing ih thâo hluh, laih anŭn mĭn glaĭ dơ̆ng. Tui anŭn laih anŭn ƀing kâo ƀing ta dŏ hiam.